Fe allai a fe ddylai Cymru i wneud llawer mwy i fynd i'r afel a llygredd plastig. Cyfarwyddyd plaen gan aelodau cynulliad a'r Bwyllgor Newid Hinsawdd y Senedd. Fel rhan o ymchwiliad i'r broblem, fe glywon nhw dystiolaeth gan nifer o arbenigwyr yn y maes. Am bob metr sgwar o wely'r nant, da ni'n canfod 100,000,000 o ffragmenta plastig. Yn ei plith ymchwilwyr o Brifysgol Caerdydd, fi'n ceisio deall mwy am effaith y llygredd ar ein hafonydd. Un o'r pethau da ni wedi ganfod ydy bod o gwmpas hanner pryfetach sydd yn byw yn y gwaddodion ac yr ymylon ar yr afonydd yn cynnwys plastigion yn ei system dreulio. Be da ni'n boeni amdano ydy pa effaith mae'r microplastigion yma yn cael ar y gadwyn fwyd gyfan. Fe ddwedodd aelodau'r Pwyllgor i bod nhw wedi syfrdanu gan gasgliadau'r gwaith ymchwil yma, gan annog Llywodraeth Cymru i ystyried ariannu astudiaethau pellach ar frys. Mae angen darlun gwell arno ni, medden nhw, o faint o ficroplastigion sy'n bresennol yn ein hafonydd, pryddoedd a'r môr, a'r effaith yma nhw'n ei gael.